I cannot lie. Kuya Boy, danas ako sa'yo yung 8 minutes. 8 minutes. Sa'yo yung cha-cha. Sisi Koy, simply my love. Salamat sa iyong pag-BG dyan. Sis Zen, salamat kay Sis Zen. Hindi pa ako tapos kay ano ni Joyston, Sis Zen. Napa ko sa 100 kapin. Happy Ozami! Shout out! The beautiful Happy Ozami. Harang! Like 29 from Happy Ozami. On the way, Ma'am Jean. Thank you so much. Boy, Kuya Boy, Manlalakbay. Ilista ko rin ito si Kuya Boy, Manlalakbay. Kuya Boy Usok. Yun. Para ma-play ko rin. Lapit na ko na 1 hour and 20 minutes. Malapit na 2 minutes. 2 minutes to go. Mag-in na ako. Nahihiya na ako sa inyo. Aray, masakit na rin yung paa ko kakatayo rito para makahasagap ng signal. Pasti lang pag kinabuhi Sa Tinarmindap dili yun. Mangahoy din ako kasi grabe bagsak na yung mga alipuris ko rito ba. Yung mga ano ko, mga tamsak, sizin. Yung puro na naka-arrow down. Ilan na bulan na ba yan ni naka-arrow down. Kaya mangahoy ko pagkatapos itong piniplay ko. Mangahoy ako, mangahoy. Hala, ng lipstick lagi ka, Day. Bakit, Day? Ayaw, Day. Para mang lipstick ko ka para di na ko may mabutsit ni. Mura na jud kag burikat na buntagan na, Day. Ayaw na, Day. Kay bad na, Day. Bata pa ka, Day. Bata pa ka, Day. Nang lipstick na ka, Day. Madaot na imong lips, Day. Okay raman ko, Day. Parang pangtiguang raman nga lipstick. Dili man na pambata. Madaot na imong simod. O, basaha ko na, di ba? For adult only. Adult na ka. Basa-basa po. Murag ka basa. Bata na dito ka. Happy Ozami. Good. Good. My song cover from Paper and PV Daily Life. Aka, Frixie Joy Lazada. Madam Jean White. Good evening. Ano ba yun? Ma'am Jean White, done. Dan Tamsak si Zane. From si Zane. Saman? Asa ditong katong naagali sa live ni mo katong. Kato galing tigatag na ko o dagang nga dulaan. Madam Jean White? Mm. Madam Jean White. Shout out Madam Jean White. Jean White, support from Boy Manlalakbay. Boss Doyi, nandito ako sa bahay mo, Boss D, sa How to Clean Grass Trap. Grass Trap. Happy Ozami. Boy Manlalakbay. Yan, mag-ina ako, guys. Naka 1 hour and 20 minutes na ako. Boss D, mag-play pa ako ulit. Dalawa na tong cellphone ko, kaya madali na ako tawag nito, maka-play. Ma-play ko kayong lahat. Jean White dan na pala dating dikit. From Boss Doyi, it yourself. Kugihana gini Boss Doyi, oy. Sana all. Sis Jenny, pakitan kita sa akong kanta. Ano ka di mo ikaw? Oo, sis Nix. Mag-ina din ako, sis Nix. Thank you so much, sis Nick and Buds. Nag-LS ka na rin. O, yan. O, nag-notify na sa akin. Doyi, good evening. Dating dikit. Thanks po. Kuya Boy, thank you so much. Ayan na, mag-ina ako, guys. Again, thank you so much, sis Bunso, ganda. Madam Maritir, Mix Vlog, si Nick and Bud, si Sis Muniz, Sis Jenny Mix Vlog, si Boss Genius Skinny